Ini teman-teman, lipatan tangan kita itu sesuatu yang dahsyat yang Allah ciptakan. Ya, dia bisa mengeluarkan racun. Sok, organ tubuh kita dicium, nggak bau, namun lipatan tangan bisa bau karena dia mengeluarkan racun. So, kalau batuk kayak gini, pundaknya dipegang, dadanya sikutnya diarahkan ke mulut, badannya tegak. Sok, rasakan dada yang bergetar, belikat yang ketekan, nggak mengaruh ke zakar bagi laki-laki. Ada nggak laki-laki ketika batuk, zakarnya ketarik ototnya, sakit banget? Ada nggak? Ketika batuknya kayak gini pasti ketarik. Namun kalau batuknya badannya tegak, tangannya diginiin. Sok, bicara sopan lebih sopan mana? Misal, kita lagi duduk bersama dalam sebuah acara, tiba-tiba batuk, ditutupin pakai tangan. Kemudian kita salaman dengan saudara kita, kerabat kita, teman-teman kita. Apa kabar itu virus yang ada di tangan? Gara-gara apa? Ikutan apa? Ikutan pedagang obat. So, kalau batuk kayak gini. Dada langsung enteng. Dahak-dahak yang ada virus-virus menyebabkan batuk keluar. Belikat keteken, enak teman-teman. Di perut plong. Sok buktikan. Sok buktikan. Namun kalau batuknya kayak gini, salaman dengan yang lain, megang benda segala macam, tertular nanti. Barakallah. Barakallah. Nanti tertular. Ketika banyak yang tertular, siapa yang senang? Pedagang obat bukan? Ternyata dijajah nggak? Lewat jalan yang sederhana, digambarkan dalam iklan-iklan batuk obat. Orangnya pada gini, sehingga orang batuk jadi pada ikut-ikutan kayak gini. Bahkan dalam boxnya, dalam packagingnya gambarnya sama. Ya otomatis banyak yang batuk. Semakin banyak yang batuk, seneng pedagang obat. Ya, jadi kalau batuk itu kayak gini teman-teman. Ingat, ini tuh bisa lipatan tangan kita ini bisa menetralisir racun. Lipatan tangan kita bisa menetralisir racun. Ya, sok. Maaf ya. Maaf, ini kalau orang yang ini aja. Sok dijilat lengan, dijilat lapak tangan, dijilat punggung tangan, rasanya berbeda ketika menjilat lipatan tangan. Pahit. Kalau ini asin. Yang lain tuh asin. Tubuh kita itu mengeluarkan garam. Asin. Namun lipatan tangan dijilat pahit. So, kalau nggak percaya, Allah itu menciptakan alam tubuh kita dengan begitu sempurna. Dengan begitu sempurna, bahkan tubuh kita itu sakti, teman-teman. Kenapa disebut sakti? Bisa memperbaiki dirinya sendiri. Bisa mengobati dirinya sendiri. Itu tubuh kita. Yang mengendalikan tubuh kita apa? Kolbu. Hati. Itulah kenapa nggak mungkin teko isinya kopi, keluarnya air susu. Nggak mungkin. Teko isinya air putih, keluarnya air teh. Nggak mungkin. Teko isinya susu, keluarnya air, apalagi air kopi. Nggak mungkin. Apa yang keluar dari tubuh kita adalah gambaran apa yang ada di dalam hati kita. Itu teman-teman. Hayu, pelan-pelan. Pelan-pelan. Selagi ruh masih Allah titipkan, nafas masih Allah gratiskan, maka selagi itu peluang kita berubah masih ada. Namun ketika ruhnya udah dicabut, nafasnya sudah suruh bayar, nafasnya diambil, udah nggak ada peluang lagi. Yuk, selagi Allah masih nitipkan ruh, selagi Allah masih menggratiskan nafas, ayo. Oke, ya. Masalah jangan izinkan masalah itu masuk ke dalam hati. Dengan jalan apa? Jangan ada kemelekatan dengan apapun. Kalau bahasa orang Jawa namanya ilmu maklum. Ketika ada orang lain menyakiti kita, yuk renungkan. Orang lain zolim kepada kita. Orang lain bikin masalah kepada kita. Yang jadi pertanyaan, siapa yang mengizinkan orang tersebut melakukan hal itu? Allah mengizinkan. Kenapa Allah mengizinkan? Karena boleh jadi karena kitanya sendiri kurang pandai dalam introspeksi diri. Ketika ada orang mengecewakan kita, ada orang nyakitin kita, kenapa Allah izinkan orang itu mengecewakan kita? Kalau Allah nggak ngizinin, ya nggak bakalan atuh dah. Karena Allah ngizinin. Kenapa Allah ngizinin itu? Karena adanya kemelekatan, ada cinta yang melebihi cinta kita kepada Allah. Tuh teman-teman, Allah Maha Pencemburu, maka jangan ada kemelekatan. Kalau bahasa orang Sunda mah hidup itu sabodo teuing. Mau dia mau nyakitin saya, sabodo teuing, saya tetap hidup. Saya tetap hidup tanpa ada dia karena ada Allah dalam hati saya.
Ketika orang tersebut melakukan hal yang tidak baik, terima kasih ya Allah, melalui perantara dia, Engkau ajarkan hamba untuk senantiasa taat dan patuh semakin dekat kepadamu. Itu kita akan, jadi dengan cara kita melatih kita keyakinan seperti itu, maka masalah itu jangan diizinkan masuk ke hati. Hati kita hanya isinya Allah pasti bahagia. Makanya ketika ada kejadian yang bisa membuat kita sedih, ya jangan dibikin sedih. Sak bodoh teing dicuekin weh. Justru kita bersyukur, ya Allah terima kasih Engkau hadirkan masalah ini ya Allah. Dengan masalah ini hamba jadi sadar, kebaikan hanyalah milikmu. Hanya Engkau yang tidak pernah mengecewakan hamba. Udah. Ya. Iya teman-teman ya. Ini seperti itu. Jadi kalau suami lagi tantrum katakanlah, ya jangan sakit hati. Ya Allah, Engkau yang hadirkan ini. Ketika ada kecintaan berlebih, pasti hamba akan sakit. Dan Kau pun gak akan suka adanya kecintaan berlebih. Ini adalah milikmu, ini adalah titipanmu ya Allah. Hamba akan tetap hidup tanpa ada dia, karena Engkau yang maha menghidupkan. Hamba akan tetap bahagia meskipun tanpa dia, karena Engkau Rob yang maha membahagiakan. Hamba pasrahkan segalanya kepadamu ya Allah. Engkaulah tujuanku, ridhomu adalah harapanku, cintamu adalah dambaanku. Yang lain, sabodo teuing. Namun ucapkan terima kasih kepada orang-orang yang menjadi perantara itu. Karena lewat perantara itulah kita akhirnya jadi tahu kelemahan diri kita. Lewat perantara orang itulah kita akhirnya jadi tahu kekurangan diri kita. Tuh teman-teman, karena mungkin kurang pandainya kita dalam introspeksi diri. Dibuka sama Allah lewat perantara lisan orang lain. Tuh ya. Ya. Ini ada pertanyaan bagus meskipun gak muncul. Bener gak sih ada uang goib? Itu namanya trik sulap teman-teman. Itu namanya trik sulap. Jangan ikut-ikutan yang kayak gitu. Jangan ikut-ikutan yang kayak gitu. Jangan ikut-ikutan kayak gitu. Munculin uang goib segala macam itu jangan ikut-ikutan. Sekarang saya munculin emas aja bisa. Bismillah, ya Allah jadi emas di tangan. Muncul emas teman-teman. Itu trik sulap kayak gitu-gitu mah gak usah percaya yang begitu-begituan. Itu udah kong kali kong yang kayak begituan. Jangan ikut-ikutan yang kayak gitu. Ya, jangan ikut-ikutan. Narik uang goib. Uang goib yang punya siapa? Jangan percaya. Itu hanya tipu muslihat mata. Jangan percaya yang kayak gitu. Ya, jangan percaya gitu-gituan. Jangan ikut-ikutan. Orang ketika sudah terkena penyakit ini sulit sembuhnya. Karena apa? Yang ada dalam pikirannya keinginan, harapan, angan-angan berlebih. Wah, nanti kalau saya punya uang 1 miliar, saya akan seperti ini. Ingat, panjang angan-angan itu penyakit yang paling berbahaya. Ya, panjang angan-angan itu penyakit yang paling berbahaya. Kalau saya punya uang sekian miliar, wah, kalau ini udah cair, kalau ini udah berhasil. Tuh udah, jangan percaya gitu-gituan. Ya, jangan percaya gitu-gituan. Itu mau cuma trik sulap doang. Ngeluarin duit ini mah trik sulap doang. Kan kemarin ada tuh pesulap yang ngebongkar itu semua. Itu hanya trik sulap. Makanya dengan gini, sot, bismillah, tangan kosong jadilah emas. Cet. Ada emasnya beneran. Ya jangan kayak gitu-gitu ya. Ya jangan ikut percaya yang gitu-gituan. Itu mah trik sulap. Gampang itu mah trik sulap. Ya, jangan percaya kayak gitu-gituan. Oke? Ya. Itulah jalan sembuh. Sembuh yang berkah, sembuh yang diiringi dengan keimanan dan ketaatan kepada Allah. Itu seperti itu caranya. Ya. Jadi kita nggak usah, pokoknya kalau kita hidup ikuti aturan agama tuh enak. Hidup itu ikuti aturan agama itu enak. Enak. Makanya hayo mulai sekarang perbaiki ibadah kita. Perbaiki. Karena sholat ini adalah fondasinya. Orang jika sholatnya benar, pasti kehidupannya semuanya benar. Sholat benar di sini bukan hanya gerakannya benar saja. Bukan hanya ngejar 5 waktunya saja. Sholat benar ini, sholat itu apa sih? Mencegah perbuatan keji dan mungkar. Ayo, ketika kita sholat, selepas salam kita juga harus sholat. Ya, sholat setelah salam itu luar biasa teman-teman. Di saat sholat, tujuan sholat itu apa? Mencegah perbuatan keji dan mungkar. Begitu salam, kita pun harus sama
mencegah perbuatan keji dan mungkar meskipun bukan sedang dalam keadaan sholat, namun hati kita senantiasa sholat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Itu dahsyat teman-teman. Jadi sepanjang harinya sholat. Ia jalanin 5 waktu, selepas salam ia tetap sholat, hatinya, sifatnya, perilaku, perbuatannya, ia enggan melakukan perbuatan keji dan mungkar, itu sholat. Makanya kita mulai latih sholat kita dengan menambah kekhusyuan, melatih kekhusyuan itu dengan sholat. Ya, semua masalah beres ketika sholatnya benar. Bahkan bukan hanya masalah, penyakit-penyakit pun ketika sholatnya benar beres. Mukjizat gerakan sholat. Jadi sholat itu dahsyat banget, teman-teman yang punya penyakit asam lambung. Yuk, ketika lagi duduk tahiyat terakhir, gimana duduknya? Kayak gini kan? Kayak gini, badan ditekuk, kakinya dilipat kayak gini ya, jarinya kayak gini. Sok, kalau kayak gini gerakannya benar saja, lambungnya sehat. Kalau gerakan ininya benar saja, lambungnya sehat. Kenapa lambungnya sehat? Sok, rasakan. Coba dipejamkan matanya, rasakan aliran darah ketika kita kayak gini, di tulang ekor, kemudian di tulang punggung, rasakan. Rasakan, dia ngalir. Lalu rasakan lambungnya. Dia akan narik. Dia akan menjauh dari lambung. Lambungnya akan menjauh dari jantung. Sok, rasakan. Ya, meskipun gambarnya kebalik ya. Seperti ini, rasakan. Kan otomatis badan akan condong ke kanan. Lambung sama jantung berenggangan. Ketika mereka ada jarak, sehat lambungnya. Kalau mereka berdekatan, sakit lambungnya. Tuh. Ya, enak nggak? Ketika kakinya ditekuk kayak gini ya. Ya, jadi jari-jarinya itu ditekuk, diarahkan ke depan, telapak kakinya kayak gini. Ya, telapak kakinya kayak gini. Enak banget, teman-teman. Enak banget. Ini baru gerakan ini doang. Apalagi rahasia di balik gerakan sujud. Dahsyat banget. Orang stroke, andaikan bisa sujud dengan benar, sembuh stroke-nya. Orang vertigo, orang migrain, jangankan itu, kutu rambut rontok, sembuh teman-teman. Asam lambung sembuh teman-teman. Sok kalau orang sujudnya benar, lambung ketarik, ya, tulang pinggang ketekan, akhirnya Pak tulangnya membentuk huruf S, sehat orangnya. Tuh. Jadi luar biasa ya. Bahkan sujud itu penyakit-penyakit mata sembuh teman-teman. Penyakit mata sembuh. Kenapa? Ketika sujud, hidung dan kening sebagai pijakannya. Jarak antara mata ke lantai, jarak antara mata ke sejadah itu adalah jarak terapi mata. Ketika kita fokus membuka mata di saat sujud dengan kolbu, kekuatan subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Kolbu kita bergetar. Kolbu adalah jantung. Jantung memompa darah. Darah teraliri oleh zikir subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Maka setiap organ tubuh yang teraliri akan menjadi sehat. Ketika posisinya bersujud, semua akan tertuju pada otak kepala, pada organ tubuh yang ada di kepala. Maka segala penyakit yang ada di kepala sembuh. Namun hakikat daripada sujud bukan hanya gerakannya. Lepaskan keras kepalanya, lepaskan besar kepalanya. Jangan lagi jadi orang yang keras kepala, jangan lagi jadi orang yang besar kepala. Sembuh penyakitnya. Namun ketika masih ada sifat keras kepala, sifat besar kepala, itu yang menghalangi. Itu yang menghalangi kebaikan itu. Itu yang menghalangi aliran darah, oksigen yang berzikir. Terhalangi oleh apa? Sifat keras kepala dan besar kepala. Badannya sujud namun hatinya tidak bersujud. Kenapa? Karena keras kepala dan besar kepala. Tuh, makanya sujudnya nggak berdampak apa-apa. Namun ketika sujudnya benar, semua penyakit sembuh. Semua masalah hilang. Sok. Seperti itu ya teman-teman ya. Sujudnya. Karena gini teman-teman. Ketika kita lagi sujud, hidung dan kening tumpuan. Jaraknya sesuai dengan hidung kita masing-masing. Ya. Ada yang mancung ke depan, ada yang mancung ke dalam. Itu udah didesain sempurna oleh Allah. Didesain sempurna oleh Allah. Jarak mata kita ke lantai, ke tempat sejadah, buka mata. Di dalam hitam-hitam, ada hitam lagi. Ketika dia fokus di saat sujud, dengan kekuatan subhana rabbil a'la wa bihamdih, dia akan membesar dan mengecil. Membesar dan mengecilnya itu untuk apa? Merefresh kembali saraf-saraf yang bermasalah. Itulah kenapa orang kalau sujudnya benar, udah banyak dipraktekin kan? Udah banyak yang lepas kacamata. Yang tadinya minus, plus, sinus, glukoma, udah banyak yang mulai pada sembuh kan? Ketika mengikuti nasihatnya, sujud dengan cara yang benar, sembuh glukomanya. Glukoma itu penyakit yang sulit disembuhkan teman-teman. Namun ketika sujudnya benar, kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdihnya kuat dalam kolbunya, dia melepaskan sifat keras kepalanya, dia lepaskan sifat besar kepalanya,
Sok, sembuh matanya. Sembuh. Ya kan? Sembuh. Banyak yang sembuh, udah banyak. Udah banyak. Bahkan ada orang yang sampai pernah dilaser matanya. Dilaser matanya, kemudian sekarang udah bisa melihat lagi tanpa kacamata. Ada, teman-teman. Tuh. Jadi kalau mau bicara obat, emang ada obat yang lebih mujarab daripada mendekatkan diri kita kepada Allah. Emang ada? Gak ada kan? Hanya dengan cara mendekatkan diri kepada Allah. Sujudnya benar. Ketika sujudnya benar, aliran darah dan oksigen lancar kepada otak. Segala penyakit yang ada di otak. Otak kanan, otak kiri. Ketika ada sumbatan jadi stroke. Sok, kalau sujudnya benar, sembuh stroke-nya. Jadi vertigo, jadi migrain, sembuh. Bahkan yang bikin pusing kepala itu apa? Cicilan, angsuran, sembuh. Kalau sujudnya benar. Orang sujudnya benar pasti bertawakal. Ketika bertawakal pasti dibuka jalan keluar setiap masalahnya. Meskipun sakit kepalanya gara-gara mikir cicilan, mikir angsuran, mikir kebutuhan, sembuh. Itu dahsyatnya sujud, teman-teman. Sejatinya menghamba, itulah sujud. Ya, sujud. Maka sujudnya benar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Lepaskan keras kepala, lepaskan besar kepala. Karena itu yang menghalangi kebaikan itu sendiri. Oke? Karena sifat keras kepala, sifat besar kepala, sebagaimana kaumnya Nabi Daud. Sehingga orang yang sifatnya keras kepala, besar kepala akan muncul penyakit-penyakit pada wilayah rambut. Entah rambut rontok, entah ketombe, entah kutu rambut, entah migrain, entah vertigo, entah saraf otak, entah kanker otak, entah stroke, entah apapun lah. Orang ketika memiliki sifat keras kepala, besar kepala, muncul penyakit pada wilayah rambut. Jadi wilayah rambut ini disebutnya wilayah Nabi Daud. Lihat rahasia di balik alam tubuh kita. Ketika bersyahadat, kenapa yang ditunjukkan jari telunjuk? Kenapa syahadat nggak kayak gini? Kenapa syahadat nggak kayak gini? Kenapa syahadat nggak lima-limanya? Kenapa yang ditunjuk jari telunjuknya? Kenapa? Sok, teman-teman, jari yang biasa dipakai untuk syahadat. Sekarang tempelkan di garis antara rambut dan kulit. Yuk. Di sini ada garis antara rambut dan kulit. Ini garis. Ya, garis wilayah rambut. Disebutnya wilayah Nabi Daud. Ditempelin pakai telunjuk. Digeser garisnya pelan-pelan aja, nggak usah ditekan kenceng-kenceng. Geser. Nah, begitu nyampe sini, arahkan ke telinga, tekan, baru tarik. Ini pun sama. Sini, tekan, langsung tarik. Sok. Yang sekarang lagi sakit kepala, yang sekarang lagi nggak enak badan, sok tempelin kayak gini aja dengan jari telunjuk kita di garis rambut, tempel, usap, lalu begitu sampai di telinga, tekan, keluarin, langsung enteng badannya, langsung biur, bahkan keluar keringet. Sok kalau nggak percaya, langsung keluar keringet, sok buktikan teman-teman. Sok, udah dipraktekin, seger nggak ke badan, seger nggak? Kepala jadi kayak langsung hangat gitu kepalanya. Apalagi ketika lagi nunjuk kayak gini sambil doa, sambil istighfar, sambil sholawat, sambil zikir. Hangat gak kepalanya? Jujur, keluar keringat hangat gak? Badannya langsung berasa hangat ya? Itu dahsyat teman-teman. Sendawa, hangat, seger kan langsung kan? Sok, sembuh itu mudah apa sulit? Mahal apa gratis? Sok, dengan kita ngusap kayak gini doang, badan langsung enak. Bayar apa gratis? Gratis kan? Allah memberikan pertolongan itu dengan gratis, teman-teman. Maka kalau pengen sembuh, jangan cari yang mahal. Jangan cari yang berbayar. Allah memfasiliti itu semua gratis. Kalau kita paham, kita pandai membaca diri. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Alam tubuh kita itu dahsyat. Apalagi jari jemari kita. Dahsyatnya luar biasa, teman-teman. Rahasia di balik telapak tangan. Lihat garis-garis yang ada dalam telapak tangan kita. Tubuh kita penuh dengan garis. Jumlah garisnya ada 114. Sebagaimana 114 surat yang ada di Al-Quran. Sok dihitung nanti kalau pengen tahu. Ya. Lihat jari telapak tangan kita. Dari kelingking hingga ibu jari. Ada garis-garis. Ingat garis-garis ini? Berapa coba? Dihitung jumlahnya. Ada 33. Sebagaimana 33 kalimat tasbih. Lihat jari garis telapak tangan kita. Ini membentuk angka. Ini 1, ini 8. Ini pun sama. Ini 8, ini 1. 81 dan 18 dijumlah jadi berapa? 99 Asmaul Husna. Lihat jari jemari kita. Kenapa jumlahnya 5? Teman-teman yang paham kaligrafi, lihatlah. Ini membentuk lafaz Arab. Alif, lam,
lam, ha. Dibaca apa? Allah. Ini pun sama. Alif, lam, ha. Allah 99 Asmaul Husna, 33 kalimat tasbih. Dahsyat nggak teman-teman? Makanya Pak, tengadahkan kedua tangannya ke atas. Bermunajatlah. Allah 99 Asmaul Husna, 33 kalimat tasbih. Menangislah yang lirih dalam keheningan malam. Alam semesta jadi saksinya, malaikat yang mengaminkan doanya. Engkaulah tujuanku ya Allah, ridhomu adalah harapanku, cintamu adalah dambaanku. Mohonkan. Ini, Allah tuh suka sekali ketika kita menengadahkan tangan kita ke atas. Yuk teman-teman, ini dahsyatnya telapak tangan kita. Bahkan telapak tangan kita, bukan hanya dahsyat itu. Ketika kita makan tanpa sendok, yuk, ketika makanan itu tersentuh telapak tangan kita, begitu masuk ke perut, langsung cepat sekali diproses oleh lambung kita. Namun kalau pakainya sendok, lama prosesnya. Kenapa? Karena di dalam telapak tangan kita banyak zat-zat yang menjadikan makanan itu mudah dicerna oleh lambung. Dahsyat nggak telapak tangan kita? Dahsyat teman-teman. Masih banyak rahasia lagi di balik telapak tangan kita. Masih banyak. Karena tubuh kita itu penuh dengan misteri, penuh dengan ilmu, bahkan sakti luar biasa. Ya lecet, dibiarin, sembuh sendiri. Lecet, dibiarin, sembuh sendiri. Lihat teman-teman. Allah menciptakan tubuh kita dengan maha kesempurnaan. Makanya ketika sakit, kembali. Berarti ada yang konslet nih hatinya. Bukan malah diobatin. Ada yang konslet hatinya. Perbaiki dulu hatinya. Baru ikhtiar. Sadar dulu dosanya. Giliran sakit pinggang aja buru-buru cari obat sakit pinggang. Giliran hatinya yang sakit boro-boro diobatin. Sadar hatinya sakit juga enggak. Gimana mau sembuh sakit pinggangnya? Dari mana datangnya sakit pinggang? Pinggang disebutnya suhada. Jadi alam dalam tubuh kita bagian belakang ada 3 alam. Namanya sidikin, suhada, solihin. Sidikin dari puncak kepala sampai ke belikat. Dari belikat sampai ke pinggang itu namanya suhada. Dari pinggang sampai ke bawah itu namanya solihin. Setiap penyakit yang ada di wilayah pinggang disebutnya wilayah suhada. Suhada itu adalah pejuang. Namanya berjuang berarti harus semangat. Berjuang itu harus lillah. Berjuang itu harus sepenuh hati. Berjuang itu harus sungguh-sungguh. Berjuang pun harus disiplin waktu. Semangatnya berjuang dalam aktivitas kita di dunia. Pekerjaan kita, kesibukan kita. Kita lakukan tidak sepenuh hati. Sakit pinggangnya. Kita bekerja sambil mengeluh. Sakit pinggangnya. Kita aktivitas tidak disiplin waktu. Begitu datang panggilan sholat ditunda. Nanti bentar nanggung lagi. Sakit pinggangnya. Sok saya tanya. Yang suka sakit pinggang, apa kabar kalau lagi nyuci piring? Sambil sholawat, sambil sabar, atau sambil ngedumel? Yang suka sakit pinggang, apa kabar kalau lagi nyapu? Sambil ngedeng, sambil jengkel, atau sambil istighfar? So, yang suka sakit pinggang. Kenapa? Kurang lillah saat beraktivitas. Kurang lillah saat bekerja. Kurang lillah saat kesibukan itu ada. Dan yang paling bahayanya lagi teman-teman, sibuknya perkara dunia, semangatnya perkara dunia, namun tidak diimbangi semangatnya perkara akhirat. Dia mati-matian mengejar sesuatu yang tidak dibawa mati, bekerja demi apa? Mencari rizki untuk istri dan anak-anaknya, sebongkah berlian dan lain sebagainya. Namun ketika datang azan, hayya 'alas shalah, nanti nanggung bentar lagi. Azan zuhur lewat, tahu-tahu udah ada azan asar lagi. Sibuknya perkara dunia sampai meninggalkan sholatnya. Stop, muncul saraf kejepit. Ada nggak orang saraf kejepit lagi sholat? Nggak ada. Orang saraf kejepit pasti lagi sibuk bekerja. Kesibukan yang melalaikan perkara akhirat, muncul sakit pinggang. Kesibukan yang meninggalkan perkara akhirat, muncul saraf kejepit. Kenapa dikasih saraf kejepit sama Allah? Soalnya tuman teman-teman. Tuman ini orang. Dia hanya mengejar harta, yang ngasih rizki saya. Dia mengejar kaya, yang ngasih kaya saya. Dia mengejar makan, yang ngasih makan saya. Namun perintah saya tidak dijalanin, dia mati-matian mengejar sesuatu yang tidak dibawa mati. Syukurin kamu sekarang, diem kamu. Akhirnya terbaring di tempat tidur, gak bisa bekerja. Supaya Pak, banyakin akhirat, supaya sadar selama ini waktunya dibuang sia-sia hanya untuk mengejar dunia. Namun perkara akhirat tidak dikejar. Makanya dikasih saraf kejepit. Ya, dikasih saraf kejepit. Gak ada orang kena saraf kejepit lagi sholat, gak ada. Orang kena saraf kejepit, gara-garanya apa? Gara-garanya lagi sibuk perkara dunia. Sibuknya meninggalkan sholat, maka saraf kejepit. Nggak peduli dia seorang dokter nggak peduli dia seorang yang disebutnya kiai atau ustadz, sama saja. Orang ketika saraf kejepit, gara-gara Pak, sibuknya perkara dunia, tidak disibukkan pula perkara akhiratnya. Saraf kejepit. Lalu bagaimana jalan sembuhnya? Sederhana sebetulnya penyakit saraf kejepit itu. Jangan diurut tapi ya. Sederhana cara sembuhnya. Bagaimana cara sembuhnya? Perbaiki gerakan sholatnya. Lihat, ketika dia perbaiki gerakan rukunya,
Ingat ketika ruku, apa yang disabdakan oleh Rasulullah? Tegak. Ketika dikasih secangkir gelas, air itu tidak akan tumpah. Berarti maksudnya apa? Belajar khusyuk, belajar diem saat sholat. Jangan gerak-gerak. Belajar disempurnakan gerakannya. Maka ketika ruku itu benar, otot dari tumit, ke betis, ke paha, ketarik semuanya. Otot yang ada di pinggang, punggung, ketarik semuanya. Bahkan ketika sujudnya benar, tulangnya akan membentuk huruf S. Itu ketarik, sembuh nantinya. Kemudian bagaimana gerakan lagi? Lihat ketika sujud. Sujud itu agak renggang, bukan ditempelkan kayak gini, agak renggang. Ketika agak renggang, ketarik itu tulang-tulang pinggang. Saraf kejepit bukan gara-gara saraf kejepit, bukan. Saraf kejepit gara-gara gesekan antara tulang menghasilkan cairan. Cairan itu menggumpal, akhirnya jadi saraf kejepit. Ya. Kenapa orang yang kerja nggak lillah, kerja nggak sepenuh hati, melakukan aktivitas sambil marah-marah, sambil ngedumel, muncul sakit pinggang? Kenapa bisa seperti itu? Karena orang ketika melakukan aktivitas apapun, dia lakukan tidak lillah. Nanti imun dalam tubuhnya mengajak dia malas minum. Hasrat untuk minum itu berkurang. Sok kalau lagi ngedumel emang pengen minum? Enggak kan? Kalau lagi gedek emang pengen minum? Enggak. Orang jarang minum, orang kurang minum, akhirnya Pak kurang cairan. Jadilah sakit pinggang. Tuh guys. Ya, secara medis sakit pinggang gara-gara apa? Kurang cairan. Yang jadi pertanyaan, kenapa malas minum? Padahal banyak orang yang suka minum. Kenapa ada orang malas minum? Kenapa? Sok yang suka malas minum, saya tanya, kenapa Anda malas minum? Malas weh. Itu kan jawabnya kan? Dari mana datangnya rasa malas itu? Karena hasrat untuk pengen minumnya nggak ada. Berkurang. Yang menjadikan hasrat pengen minumnya berkurang apa? Karena aktivitas yang ia lakukan tidak sepenuh hati. Sehingga jiwa, akal, hati, dan ruh pun loyo bahasanya. Nggak ada hasrat. Makanya jadilah saraf kejepit, jadilah sakit pinggang. Mau diobatin, pakai obat sakit pinggang, mau dikasih apa namanya tuh penghangat segala macam, nggak ngaruh guys, nggak ngaruh. Selagi penyebabnya nggak diperbaiki. Makanya kalau pengen sembuh sakit pinggangnya, yuk belajar, latih sabar ketika beraktivitas. Kesibukan apapun, latih diri kita untuk sabar. Kemudian, yuk belajar sempurnakan gerakan sholat. Sempurnakan gerakan sholat. Tuh. Lalu yang ketiga, ada lagi nggak caranya? Ada. Biasanya langkah ketiga ini yang paling banyak peminatnya. Giliran dinasehatin sholat, nggak mau sungguh-sungguh. Giliran dinasehatin belajar gerakan sempurnakan gerakan sholat, nggak sungguh-sungguh. Namun ketika dikasih opsi ketiga, pada semangat pada melakukan. Ini aneh kadang. Ketika nasihatnya suruh perbaiki gerakan sholat, nggak sungguh-sungguh memperbaiki. Ketika solusi sembuhnya perbaiki gerakan sujud, nggak sungguh-sungguh dalam memperbaiki. Namun ketika ada solusi ketiga boro-boro langsung dikerjakan. So, teman-teman punya guling, tempelin di pinggang. Di mana nempelkannya? Di tempat kita pakai celana. Tempelin di pinggang, lalu tiduran terlentang, posisi pinggang di sini, angkat tangannya ke sini. Seperti ini posisinya. Sok, yang lagi duduk, angkat tangannya kayak gini, badannya senderin, itu enak banget teman-teman. Enak banget. Ingat tangannya kayak gini ya. Apalagi sakit pinggang, posisi tiduran di lantai, bukan di kasur ya, di lantai. Di lantai. Yuk taruh bantal di pinggang, tempat kita pakai celana, lalu tiduran terlentang, tangannya diginiin. Yang biasa sakit pinggang, yang punya saraf kejepit, rutin aja 10-15 menit sehari. Rutin aja. Enak. Langsung hangat, peredaran darah dan oksigen langsung hangat ke seluruh organ tubuh kita. Apalagi ketika lagi sambil kayak gini, sambil pejamkan mata, sambil berzikir, sambil beristighfar, enak banget. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Enak banget teman-teman. Sok praktekin. Ya, sok dipraktekin. Banyak orang-orang yang udah sembuh. Ya. Kalau semisal nggak ada guling, bisa diganjel pakai bantal gitu. Yang penting ada ganjelnya. Namun usahakan ganjelnya itu rata ya. Jangan sampai tinggi sebelah. Rata. Usahakan rata. Ya, usahakan rata. Iya, sok. Apalagi orang yang terkena penyakit saraf kejepit, penyakit sakit pinggang, penyakit stroke, lakukan sholat tasbih. Kenapa sholat tasbih? Sholat tasbih adalah sholat yang paling lama. Karena ketika ruku baca tasbih 10 kali. Kemudian ketika sujud baca tasbih 10 kali. Makanya Pak, orang ketika melamakan gerakan sholat, itu sama saja dia sedang merefresh seluruh jaringan tulang. Makanya sehat.
sehat teman-teman. Ya, jadi yang punya penyakit saraf kejepit, punya sakit pinggang yang nggak sembuh-sembuh, penyakit-penyakit organ tubuh yang nggak sembuh-sembuh, badan pegel-pegel dan lain sebagainya. Ingat, mukjizat gerakan sholat. Gerakan sholat saja udah bisa jadi jalan terapi. Nah, apalagi ketika sholat yang dilakukan adalah sholat tasbih. Sholat tasbih ini kan ketika takbiratul ihram, baca tasbih 15 kali. Baca Al-Fatihah, baca suratan. Baca tasbih lagi 10 kali. Kemudian kita sujud. Setelah subhana rabbil azim, kita baca lagi tasbih 10 kali. Bangun dari sujud, baca tasbih lagi 10 kali. Begitu sujud, baca tasbih 10 kali. Kemudian kita duduk, baca tasbih 10 kali. Sujud lagi 10 kali. Bangun lagi 15 kali. Lalu Al-Fatihah, suratan, lanjutkan 10, 10, 10, 10. Nah, itu sholat tasbih. Itu dahsyat teman-teman. Sholat tasbih itu dahsyat. Teman-teman yang penyakitnya nggak sembuh-sembuh, ayo sholat tasbihnya dirutinkan. Bahkan derajatnya sholat tasbih itu gini teman-teman. Jika engkau tidak bisa melakukannya setiap hari, maka lakukan sepekan sekali. Jika sepekan nggak bisa, sebulan sekali. Sebulan sekali nggak bisa, setahun sekali. Setahun sekali nggak bisa, seumur hidup sekali. Itu dahsyatnya sholat tasbih. Waktunya bebas. Yang penting jangan di waktu-waktu yang tidak diperbolehkan untuk sholat. Ya, pada asar, pada subuh itu jangan. Ya, saran saya jam-jam segini boleh sholat tasbih. Sholat malam boleh sholat tasbih. Namun ketika baca tasbihnya, jangan kayak Valentino Rossi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Jangan kayak gitu. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Tuh. Jadi baca tasbihnya pun pelan. Bukan kayak Valentino Rossi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Bukan kayak gitu, guys. Waalaikumsalam. Jadi seperti itu ya. Seperti itu. Sok yang punya saraf kejepit, jalankan sholat tasbih. Nah, jadi sembuh itu diiringi dengan keimanan dan ketaatan. Itu baru namanya sembuh. Sembuh jasadnya, namun nggak tambah taat. Sembuh jasadnya, pribadinya nggak berubah. Itu bukan sembuh. Itu namanya istidroj. Itu namanya istidroj. Maka jangan kejar istidroj. Kejarlah sembuh yang berkah. Sembuh yang diiringi dengan keimanan dan ketaatan. Ya, sembuh yang diiringi dengan keimanan dan ketaatan. Bukan sembuh istidroj, hanya sibuk cari obat, sibuk ikhtiar ke sana kemari. Dirinya nggak diperbaiki, hubungannya dengan Allah nggak diperbaiki. Itu bukan sembuh namanya, bukan sembuh. Ya, bukan sembuh namanya. Ya, jadi udah banyak orang-orang yang mengikuti nasihat ini kemudian mempraktekannya, sembuh tanpa obat, sembuh tanpa jimat, sembuh tanpa alat, udah banyak. Karena yakinlah, wa idza maritu fahuwa yasfin. Kurang apa lagi coba? Jaminannya Al-Qur'an, jaminannya Allah. Sembuh itu milik Allah. Bukan milik obat, bukan milik Pak Kiai, bukan milik Pak Ustadz, bukan milik dokter, bukan milik rumah sakit, bukan milik tabib, bukan milik herbal, bukan milik terapi. Sembuh itu milik Allah. Apalagi milik dukun. Lah, boro-boro dukun. Oke? Seperti itu ya teman-teman ya. Ya, jadi enak kalau kita melakukan jemput sembuh dengan cara seperti itu, berkah. Bahkan sembuhnya bukan hanya sembuh jasad, sembuh batin. Kalau batinnya sembuh, kehidupannya semua sembuh. Yang tadinya arogan, jadi sabar. Yang tadinya emosional, jadi sabar. Yang tadinya banyak masalah, terus sekarang ada masalah, sabar, santai. Tuh. Sok, yuk pelan-pelan. Pelan-pelan dipraktekkan. Pelan-pelan dipraktekkan. Bahkan mukjizat dalam Al-Quran nyata, teman-teman. Mukjizat dalam Al-Quran nyata. Siapapun di sini yang pengen sembuh dari penyakit, jemputlah sembuh sebagaimana sembuhnya Nabi Ayub yang diabadikan dalam Al-Quran. Kita adalah manusia diciptakan oleh Allah di wadah, dalam sebuah wadah namanya agama, dicontohkan oleh Rasulullah dan para kekasih-kekasihnya. Ketika orang yang sakit di Al-Quran gambarannya adalah Nabi Ayub. Ketika ada orang belum punya anak di Al-Quran gambarannya adalah Nabi Zakaria. Ketika kita punya masalah tentang perkara orang-orang yang misal berkeluh kesah, gambarannya adalah kisah Nabi Yunus. Lihat, semua tentang kehidupan kita sudah dicontohkan kisah-kisahnya di dalam Al-Quran. Itu bukan dongeng, itu petunjuk. Kalau kita mengalami hal yang sama, berarti itu petunjuknya. Siapa di sini yang lagi sakit? Pengen sembuh nggak? Sebagaimana Nabi Ayub sembuh. Nabi Ayub
Disebutkan dalam Al-Quran, tidak ada satupun manusia yang penyakitnya lebih parah dari Nabi Ayub. Tidak ada satupun manusia yang sakitnya lebih lama dari Nabi Ayub. Gak ada. Penyakit yang paling parah adalah penyakit Nabi Ayub. Tapi sembuh nggak penyakitnya Nabi Ayub? Sembuh. Barakallah Rani ini, barakallah. Sembuh nggak penyakit Nabi Ayub? Sembuh. Bagaimana jalan sembuh penyakit Nabi Ayub? Diabadikan dalam Al-Quran. Yang pengen sembuh, ikuti. Yang masih beriman pada Al-Quran, harus percaya. Kalau sudah nggak beriman dalam Al-Quran, ya wajar kalau nggak percaya. Wajar kalau nggak percaya. Jadi orang-orang yang nggak beriman pada Al-Quran, dikasih petunjuk seperti ini, nggak akan percaya. Bahkan Al-Quran itu mukjizat yang nyata, bagi dia nggak percaya. Nabi Ayub menghentakkan kaki ke bumi, muncul air keberkahan. Apakah dengan kita melakukan hal yang sama akan muncul pula air keberkahan? Ya kan Nabi Ayub kan Nabi. Menghentakkan kaki ke bumi, muncul air. Airnya jadi jalan sembuh. Kalau saya ngikutin kayak gitu, emang bisa muncul air keberkahan? Bisa. Al-Quran itu bukan pilih kasih. Al-Quran itu untuk siapa yang beriman kepadanya. Jika kita beriman kepadanya, muncul pula air keberkahan. Gina barokallah. Yuk, teman-teman mau nggak? Buktikan. Al-Quran adalah mukjizat yang nyata. Nabi Ayub sembuh, bahkan sembuhnya diabadikan dalam Al-Quran. Ikhtiarnya diabadikan. Berawal dari kisah dalam surat Al-Anbiya ayat 83. Kemudian Al-Quran, surat Al-Maidah 89. Kemudian Al-Quran, surat Shad ayat 42. Lihat, ini jalan sembuhnya Nabi Ayub. Dicontohkan dalam Al-Quran, begitupun contoh untuk diri kita, siapapun yang pengen sembuh dari penyakit-penyakitnya. Yuk, yang pengen sembuh, buktikan mukjizat Al-Quran itu nyata. Saya yakin, hakul yakin, pasti sembuh. Jika Anda melakukannya atas dasar ketaatan, atas dasar keimanan. Bukan coba-coba, dicoba. Kalau coba-coba jangan. Iman kok coba-coba. Ya, lakukan atas dasar ketaatan, lakukan atas dasar keimanan. Buktikan Al-Quran adalah mukjizat yang nyata, jaminan sembuh semua penyakit.